ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Allah tabaraka wa taala Suratul Baqarar 220 nombor ayator maze arekkán masala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore e masala yiánor juab Allaye cíkai der. Agor ayator takmila, agor ayator itmam gorer de, وكذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون فيما ينفعكم في الدنيا والآخرة. E duniyat de ahérator maze honnán faida óibo no óibo, yiánor de asé ki goré de, sinta báfana, yiánor de asé elóm. Allah tabaraka wa taalaye edún ín boyan goré de kiyólla, añára ciz yián zanibálla buli. Honnán añárattú duniyalla faida, duniyar maze faida óibo, ahérator maze faida óibo, ciz yián añárattú gorá foribó, duniyalla faida óiba foribó, ahératorlla faida óiba foribó. Te yar baade hoó de, ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. Allah tabaraka wa taala añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zanai der, tuáñr sahabaye keram ókkole tuáñttú sual goribo. Sual kiyór babote goribo de, zendilla niki hómor ar de maisoror babote goijje, endilla yetim ókkol loi kengori taamul goribo, kengori mamala goribo. Yetim ókkol baf mori giyói de, balok óibar age maiyafuain morotfuain insán zatir bútore yetim inore hoó. Tóile hé ítarattú kissú mal doulot táke, mal doulot hín loiyaré manúic ókkol ehrajor maze fori zagói, dukkór maze, ocánti ferecanir maze fori zagói, thíkka hítarar mal gólibo buliyaré. Tóile sahabaye keram ókkole sual goribo, añára hítarallá kengori mamala goijjum. Allah tabaraka wa taala cíkai der, Muhammad sallallahu alaihi wasallamore cíkai der de kengori tuáñra mamala goriba, ítara tuáñrar fúañre tónnan, tuáñrar fúañre háfiya gorónnan, yián jayez. Lekin jayez de hondilla, hítarar mal doulot nuksan no fán, hítarallá faida fán. Allah hoó de, قل إصلاح لهم خير. الأصل في التعامل مع اليتيم, yetim ókkolor fúañre mamala gorón, ítarattú hítarallá khéir ó de, ítarallá buli behétor ó de, ítara nuksanit fore de, tará dukkót fore de, ocántit fore de, híba no. Allaye híyan cíkai de. Tóile ehón añára, añárar hañsé yetim ókkol tákile, baf mori giyói, bái mori giyói, bái futain asé, boin zamai mori giyói goi, báinain asé, éilla sasain mori giyói, sasato báiyain asé, bodhil nani. Ei yetim ókkol ítarare faladula goribar somot ítarattú kissú mal doulot táke, inolla bout zone lalsi gorat táke. Mal doulot, yetim ókkolor mal doulot iín óilde oin. Ze honó ki yetim ókkolor mal doulot loi lalsi goijje, oin háibolla gorer diya. Allah tabaraka wa taala behétor zane. Yar baade Allah hoó de, وإن تخالطوهم فإخوانكم. Ítara loiyaré tuáñra loi fúañre zodi háfiya goródde óile, yián tuáñrar báiyain ókkol, hítarallá nuksan ó de héilla no goríba. Yián mani, يجوز أن يعيش اليتامى معكم. Yetim ókkol loiyaré, yetim no de ítara loiyaré ekana gucír bútore boro, ítarar fúañre zindigi gorí faribó, hána fani fúañre ói faribó. Lekin ítarar nuksan no de héndilla ówa foribó. Ítara to añárar báiyain, ítara to añárar futain, ítara to añárar báifutain, añárar báinain, endilla ówa. والله يعلم المفسد من المصلح. Allah tabaraka wa taala e hotá no zanai der, saiyó báiyain. Allah behétor zane hone ítarallá bálai sar, ar hone ítarar mal doulotore nuksan goittó sar, ítarar gún háito sar, yián Allah tabaraka wa taala behétor zane. ولو شاء الله لأعنتكم. Allah tabaraka wa taala yiánor maze Allah saitó buliyaré añáráre enlé gorí faittó, hondilla hoilé ítararé alok salok rakó, ítararé tuáñrar fúañre no raikkó, ítarar hána fani tuáñrar fúañre no ówa foribó, endilla yó gorí faittó. Allah añáráre giya gorí faittó, yáni sokto gorí aré mana gorí faittó. لشدد عليكم بالتحريم التام للمخالطة. Lekin Allar rahámot beca beci wase. Allaye honikore duk dibolla no sa. Ítara loi tuáñra loi mili no faribó, ítarar hána loi mili no faribó, ítarar thiañ thuañ tuáñra eçe goli no faribó, ek fura dua endilla gorí mana no gore. Allaye hoiyé de ki, tarár gún tará háibo, tuáñrar gún tuáñra háibo, háiba. Fúañre milai zulai háwar dóile honó osubida nái, lekin hítarar gún beci no gole fán, hítarar gún de asé, tarálla zeddúr kifaya heddúr. hítarar gún nuksan ó de hé, e torika loi no. Yar baade Allaye aró hoódde ki, "إن الله عزيز حكيم." Allah tabaraka wa taala bicí pawar wala, bicí kuwot wala, ar bicí hékmot wala Allar tocrir maze, Allar faisalar maze. Añára onorattún kéyal gora foribó báiyain. Yetim ókkol falibar somot maze, yetim ókkolor mal doulot añára fora táite, zeçé 1 thiañ goler eçé 2 thiañ no golaiyum, zeçé 2 thiañ goler eçé 4 thiañ 5 thiañ no golaiyum. Ítarattú mal doulot asé de, ítarar mal doulotoré añára háibolla, cúñço goríbolla kucíc no goijjum. Zeto to baráibolla kucíc goijjum de. Zeto yetim ókkolor mal doulot baráibolla kucíc goijjum, eto Allaye añáráre modot goríbo, Allar modot añára bicí faiyum. Añára yó háilla binna mori zaiyum boi, añárar fuain yetim óibo, Allar to hefazot goríbo. Islam hoóde íba bicí rahámot wala din báiyain. رحمة الإسلام باليتامى, Allaye yetim ókkolor sáñte rahámot goríbolla buliyaré manúic ókkolore wosiya goijjé, yetim ókkolore zulum no goríbolla mana goijjé, Islame hondilla riaya goijjé só. Yar baade báiyain, ziíne yetim ókkolor falor niyotore de asé ekkán sáf gora foribó, eklasor sáñte fala foribó, Allaye ajor suwab de fán, ítarar mal doulotor nuksan no fán. Yar baade Islamor maze yetim ar de gair yetim zetará asé, ítara ó yetim ókkolore zetará saásita gorér, ítara fúañre tákibolla buli córiyote ejazot diyé. Ar córiyot de asé bicí noromi mamala goijjé. Eén no hoóde ki, yáni tuáñralla buli yián háram, yián háram, yián háram, yetim ókkolloi fúañre tákono háram, yetim ókkolor mal de asé tuáñr fúañre milai zulai hoón háram, eén no hoó kiyólla. Allah tabaraka wa taala beca beci rahámot wala, "ولو شاء الله لأعنتكم." Allaye híyan no saá. Etolla buli fúañre rakí fariyum añárar fúañre. Añárar fúañre hána faní hái faribó. Zetarare Allaye mal doulot diyé, hítara, ítarar gún no golaiyaré salai farile behétor. Ar zetarattú mal doulot kom asé, ítarar gún to fúañre loiyaré salaiba, ítarar gún beci no golaiba, endilla aré. Yar baade أموال اليتامى, inore hámaha hefz gora foribó, inore hefazot gora foribó, inore mumikká loi zaibolla, baraibolla buliyaré kucíc gora foribó. Islam ede asé, beggúnore fúañre rakíbolla cesta goró. الإسلام يبني، يعني، المجتمع على الأخوة لا على العزلة. Yani, Islame ki goré? Beggúnore milai zulai rakíbolla saá. Alok goríyaré dure rakíto no saá. فاليتيم, yani, yetim ókkol zetará asé, ítarare dhikká gorí rakón, ítarare háfiya no gorón, ítarare dei no faron, ítarare inca gorón, yián Islame no saá, córiyote no saá. Ikhwani, Islamor córiyot hoóde yó beggún rahámot, beggún hékmot, añí buzíleyó no buzíleyó. من علامات الإيمان يا إخواني الإحسان لليتامى. Allaye zaré bórfur iman diyé, manúic ine ki goré? Yetim ókkolore beca beci rahámot goré. Yetim ókkolore beca beci saásita goré. Allah tabaraka wa taala añárare yetim ókkolore saásita goríbolla toufik douk. Ítarare torbiyot dibolla, akhlak cíkaibolla toufik douk. Ítarar mal doulotoré lalsi goríbolla, au ítarare beizzoti goríbolla, au bout yetim ókkol komzur táke, maiyafuain, morotfuain. Ítarare uzu hóraf nozor diyaré no saibolla Allaye beggúnore toufik douk, beggúnore basouk. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله.